Hola, ¿qué tal? Bienvenido a un nuevo video de Desmadrando la Cháchara. En esta ocasión vamos a desmadrar esta lavadora nueva. Sí, aunque lo escuchen raro, es una lavadora nueva de la marca Easy. Esta la compramos porque les voy a mostrar. Aquí en la parte de abajo trae un golpe y en esta parte de acá tiene otro golpe. Hace falta un poco de piezas, como por decir el cono de aquí, el manual, las mangueras sí las traía. Y estamos percatándonos que trae varios detalles. Esta perilla, que es del nivel del agua, está dura, no tiene movimiento. Esta sí está funcionando bien. La de temperatura tiene juego, como que está bailando. Y esta es una centrifugadora que sí nos está marcando, se siente el marco. Van a decir, bueno, ¿por qué la compré así? Bueno, pues por el precio. Esta lavadora tiene un precio comercial aproximadamente de 8,000 pesos, un poco más, pero la encontramos por el precio de 4,500. Entonces pues prácticamente, bueno, no, casi a mitad de precio. Entonces, ¿qué vamos a hacer en esta ocasión? Pues vamos a repararla para ver si efectivamente nos convino el ahorro. Aquí está su cablecito, viene emplayada, viene con sus plásticos. Realmente sí viene enterita, pero trae esos detalles. Aún no la conecto tampoco. No sabemos también cómo anda el motor y todo eso, pero bueno, en este canal vamos a arreglar esos detalles, ¿vale? Vamos a comenzar con desarmar ahí atrás. Ok, acabo de descubrir algo. Acabo de quitar este y este tornillo, pero estoy percatándome que por aquí dentro vienen unos. Creo que no se alcanzan a ver. En esta parte de acá vienen 3. Entonces vamos a tener que quitar la tapa. Esta tiene 2 tornillos acá. Vamos a aflojarlos. Entonces vamos a tomar la pala y simplemente vamos a jalar hacia adentro y sale esta pieza y ya podemos retirar la tapa. Aquí sí se aprecian los tornillos que les comentaba, son 3. Con cuidado, no vayan a jalar la tapa de atrás, si no van a quebrar todo. Necesitamos tener acceso a las pastillas de abajo. En esta parte, por dentro, vienen unas pequeñas pestañas. Espero que se vean. Simplemente lo que vamos a hacer es empujar esas pestañitas de esta forma. Esta es la perilla, entonces vamos a empujarlas para poder aventarlas hacia adentro. Empujan y sale la pieza. Es lo que les comento. Esta tiene unas pequeñas uñas. Simplemente las vamos a empujar del otro lado. Aquí lo que me percato es de que el botón está roto por dentro. Y ahí está el daño del botón. La verdad, yo llevo un ratito aquí estudiándole y ya encontré la forma. Van a jalar esta palanca hacia arriba y van a girar el botón hacia la izquierda. Esto hacia arriba. Entonces de aquí ya vimos que el botoncito está duro, por eso lo rompieron. Entonces vamos a abrirlo para ver qué es lo que tiene por dentro. Y en el caso de este que está duro, me imagino que algo similar pasó aquí. O sea, algo atoró el botón de este lado. Bueno, este ya está atorado. Algo pasó similar aquí, lo atoraron y le dieron vuelta y lo rompieron.
No hice el desarmado de la perilla de aquel lado porque, bueno, estoy viendo que esta sección está demasiado dura. No sé, ahorita vamos a revisar qué es lo que pasó. Y el botón me estoy percatando que tiene algún tipo de pegamento, lo cual me indica que la de allá está igual pegada. Entonces si yo intento retirar la perilla de allá, la voy a romper. Entonces creo que lo principal que vamos a hacer va a ser desarmar este y ver cómo está por interior. Y así montado vamos a desarmar el de acá y ver qué es lo que está pasando. A lo que veo, nada más tenemos aquí unas pestañitas pequeñas. Voy a intentar retirar poco a poquito. Una. Ahí está, por fin salió. Ok, esta parte está buena. Esto, estamos viendo que esta perilla está totalmente atorada. Hay que tener cuidado con estas láminas porque son las que nos van a hacer el contacto. Entonces si las tronamos, olvídense, vamos a tener un problema mucho mayor. Bien, pues estamos aquí con la pieza azul, que la verdad está súper pegada. Ya le eché agua a ver si aflojaba. No. Le echamos un poquito de alcohol. Tampoco. Le metimos un poco de calor. Poco, no fue mucho la verdad. Y sigue súper mega pegada esta pieza. Entonces la verdad no quiero dañarla, no quiero afectar mucho. Entonces lo que se me ocurrió ahorita, vamos a desarmar la pieza roja que también está atorada, para ver si de ahí nos podemos dar una pista, una guía de qué es lo que está pasando o por qué se están atorando, porque ya desarmamos y realmente la misma historia. Este botón está pegado totalmente, demasiado rígido. Voy a intentar quitar los seguritos como quitamos en el anterior, a ver si logro desprender la perilla de adentro, ¿vale? Regreso con ustedes. Ok, miren, de hecho, miren, he estado intentando mucho, voy a seguir intentando, pero de una vez me di a la tarea de buscar las piezas en Mercado Libre. Y realmente, miren, el juego de los 3 está en 460, pero eso no es todo. También estuve encontrando o buscando y lo que serían las piezas independientes están en 124, 150. Obviamente pues va cambiando el modelo, pero más o menos el rango. Esto quiere decir que si en dado caso que llegara yo a dañar lo que sería un switch de estos, que este es similar al que tenemos, ajá, ahí está, si yo lo llegase a dañar, estaríamos hablando de que por cada uno que dañe serían aproximadamente 150. Esa sería la opción de emergencia que tendríamos, de 150 aproximadamente, pero vamos a seguir intentando. Ahorita voy a empezar con un poco de thinner, ya nos vamos a poner un poquito más agresivos y voy a ver si con una agujita muy fina podemos irle tallando aquí adentro. Así que regreso ya cuando haya desatorado esto y les comento que pues sí, efectivamente pasó lo que tenía que pasar. Quedó floja, se rompió, que eso es lo que les decía. Realmente no sé qué le hicieron a esto. Me estoy percatando que tiene como un pegamento, como si fuera cola loca en la unión. Ahí se alcanza a ver el brillo, no sé si se alcanza a ver la cámara. Entonces ese es el motivo por el cual no está despegando. Entonces lo que se me ocurre es perforar al centro de todo el tornillo, bueno, de todo el botón, y despegar las paredes del contorno. Entonces voy a intentar con intentar separar ahí toda la orilla, pero tenemos el detalle que este está dentro y también tiene cola loca. No sé qué
quién fue el magnífico o el brillante que se le ocurrió ponerle cola loca y cerrar inmediatamente el botón antes de que secara. Y eso es lo que escurrió y se metió aquí adentro y es lo que nos está atorando los botones. Bien, pues miren, les voy a mostrar un poquito. Realmente aquí ya tuvimos que meter una broca más grande para ir abocardando sin perderla. Pero aún así sigue bien aferradito, pero ahí vamos poquito a poquito. Lo más importante de aquí es conservar esta parte, que no para nada se nos vaya a romper, porque si se nos rompe esta laminita o la figura, ahí sí ya, olvídense de esta pieza. Ahí está, por fin. No, pues ¿cuándo íbamos a poder, mi gente? Vean nomás. Hasta acá tiene el pegamento, pues esto iba a ser imposible, es una total masacre esto. Pero ya salió la pieza, ¿vieron? Ya la tenemos. Y ahora vamos a quitarla. Vamos a lijar, pero bueno, ahora sigue la segunda. Vamos con la otra pieza. Bien, pues aquí tenemos las piezas, como les comentaba, se las iba a enseñar a detalle. Realmente el rojo se vino con un cacho de material en negro. Igual, pero no tanto. Y aquí les voy a mostrar cómo estaban el pegamento ya exageradamente aquí. Realmente costó muchísimo retirarlos, ahora entiendo por qué. No sé qué pasó, porque aquí también tiene pegamento. Mi conclusión es de que alguien le zafó los botones, o no sé si de fábrica, que no debería, no tiene por qué llevar pegamento estas en la parte interior, pero alguien zafó los botones y le echaron cola loca o pegamento de contacto y los metieron. A la hora de que los metieron así, y el pegamento, como le echaron mucho, empezó a escurrir, y ese escurrimiento llegó hasta esta parte, porque inclusive aquí atrás en se ve cómo se chorreó todavía el pegamento. Entonces realmente ese fue nuestro dolor de cabeza. Ahora tenemos el siguiente problema: cómo hacer una pieza que se una pero que tenga bastante fuerza para poder girar los botones. Esa es una. El siguiente problema es de que como la pieza interior ya está dentro, hay que hacerlo con la pieza montada y unir dentro de la tableta, se podría decir. Pero bueno, eso lo dejamos por un ratito tantito pendiente, y ahorita vamos con el siguiente paso. Les voy a explicar qué es lo que voy a hacer. Bien, pues ya tenemos nuestras piezas perforadas, ya, las dos partes. Ahora nos falta perforar esta parte, pero les voy a comentar algo, que vamos a hacer un postecito en la parte del centro para que tenga un poco más de fuerza. Voy a utilizar estos dos tornillos que tengo aquí. Ya perforamos lo que serían las piezas, las dos que vamos a ocupar. Hicimos una perforación un poquito larga, profunda, para que tengamos mejor agarre. Del otro lado también perforamos las piezas. De esta forma también tenemos el perforación algo amplia. Y estos son los dos tornillos que les había mostrado que vamos a utilizar, pero les hice una alteración. Si se dan cuenta, se ven planos
y delgados. Bueno, los golpeé con un martillo para aplanar, porque si los ponemos cilíndricamente no vamos a tener fuerza. Entonces el siguiente paso, aquí los vamos a poner y le vamos a hacer una base hacia arriba. Hay que medir, vamos a medir un poquito la distancia entre este y este con el tope de la base. Quiere decir que más o menos esta altura es la que hay que hacer para poder tener mayor referencia. Entonces vamos a aplicar un poquito de resina en estos, pero con las piezas que vamos a utilizar. Yo ahorita lo que sigo, voy a medir mi altura, ya metiéndolo acá, metiéndolo de esta parte y calculando más o menos la altura que voy a utilizar, y lo voy a cortar ya para que empiece a quedar esto ya con forma. De esta forma nos van a quedar. Ya agregamos lo que es la resina en la parte del orificio y ya metimos nuestros tornillos o metales, como lo quieran llamar. Ahora simplemente vamos a ir midiendo acá y vamos a ir viendo la altura ya montada y vamos a ir midiendo a forma de que de este lado vamos a ir recortando hasta que nos dé la altura adecuada. Bien, pues ya hicimos el ajuste, ya tiene la altura adecuada. De esta forma va a quedar. Aproximadamente es el espacio que tengo. Ahora toca el siguiente. Voy a poner un poquito de papel encerado con un poco de Yurex y voy a rellenar de resina. Recuerden que ya había puesto una primera resina epoxi en esta parte, entonces vamos a completar con esta resina. El día 1 de mayo, el Señor de la Humildad, o sea que hay muchas celebraciones. No tengo coordenadas, ni indicios, ni estrategias, ni opciones. Cero, sí, nada, ni confianza en ti, mentiroso. Si lo encuentras, póntelo. ¿De quién puedes saber? No te molestes. Ya me quedo. Yo me estoy dando esta tarde. ¿Tan de grosera? No, pero ya es tarde. Thanos pasó un largo tiempo No hay perfeccionando después y se tiene que bañar. y a trabajar. Pues ya endurecieron las piezas, ya están. Ahora simplemente vamos a lijar la forma que queden. Bien, pues nuestra pieza ya quedó. Ya está acá adentro. Ya nos empieza a dar un poco de... Ahí está. Ya tiene fuerza. Ahora simplemente hay que empotrar esta acá, igual con resina, acomodarlo, pero hay que ir recortando el exceso porque tenemos aquí exceso de la resina. Entonces ya no nos falta meter un poco de resina epoxi acá con la altura correcta y ensamblar las dos piezas. Voy a cortar. Aquí está la parte azul, que también ya tiene su buena altura. Vamos a quitar todo el exceso. Bien, de esta forma ya tenemos instalado lo que sería la parte interior. Ya nomás nos falta meter resina en esta parte y meterlo acá hasta tope. Entonces vamos a hacer la resina ahora para la siguiente y casi última parte. Interesa permitir ese tipo de mercantilismo, ¿no es, McDonald's? No sabía que era socio de un liberal. Deberías saber que yo soy un republicano. Sí, casi me engañas. Corvo de nuevo. Es muy explosivo, eso es todo.
Miren, ¿quién acaba de llegar? ¿Cómo Hola a están? todos. Hola. Hola, ¿qué tal? Buenas noches, extraño. Linda Bolen estuvo ahí y le encantó. Eso es del lado izquierdo del camino 14. Usa el palo 3. Copéala bien. Escuché que Acapulco es divino. ¿Qué lugar te gusta, Edo? España. Tres franquicias más en un mes. Ah, Es increíble. mecha. 3 franquicias. No lo sé. ¿Qué? ¿No te parece que por nuestra experiencia todo esto está ocurriendo muy rápido? Si todas salen ahora, ¿cómo piensan aplicar los estándares? Si se alcanza a ver, de esta forma nos quedaría en el interior. Ahora solo hay que esperar a pegar. Vamos con la siguiente. ¿Quién se atreve? Ahí se alcanza a ver un poco. Estamos viendo cómo la resina hace la fusión entre las dos piezas. Bien, pues prácticamente ya pasaron 24 horas desde que pusimos la resina. Y vamos a ver cómo nos quedó. Realmente vamos a checar. Listo. Ya nos funciona el botón, ya no se atora y tiene buena resistencia. Igual este que es el del nivel. Igual si algún día se nos llega a romper, pues bueno, la misma solución habría que hacerla. Pero en general se siente bien. Bueno, estos ya se sienten como los originales. Un poquito de variación, pero nada de que se note. Entonces vamos a hacer el armado y vamos a seguir revisando si ya es todo y vamos a encenderla por primera vez. Bien, pues ya nos quedó cerrada nuestra lavadora. Este es el sistema de agua caliente y agua fría. Vamos a ver acá si sigue funcionando bien. Todo bien, no hay detalle alguno. Esta es nuestra tina. Y además el que le hizo falta es esta parte. Vamos a ver si la conseguimos y si no podemos adaptar a lo mejor. Pues yo creo que por el momento podemos poner un envase de refresco en lo que le hacemos la pieza con una pistola de calor. Eso para proteger la parte interior, que no le entre agua. Voy a acostarla para ver cómo viene por la parte de abajo, si viene todo correcto antes de encenderla. No la hemos encendido para nada, pero vamos a checar por abajo. Ok, estamos viendo la parte de abajo interiormente. Todo se ve nuevo correctamente. No tenemos que el motor esté atorado o algo así. Aquí está su tubo de desagüe. Y parece que todo está correcto. Entonces simplemente lo que vamos a hacer es ya conectarla y ver qué está pasando. ¿Vale? Vamos a probar lo que sería el centrifugado solo para ver si nos da inicio. El agua nos pide. Ahí está. Ahí está. Ese necesitas de luz. ¿Y cómo le hizo tu papá? Ya ahí nos está dando la función de centrifugado. Simplemente necesitamos conectarla para que nos dé todos los ciclos y todo correspondiente y perfectamente. Y aquí se daría inicio. Ok. Ahí se detuvo porque no hay agua. Entonces vamos a ver que sí está funcionando. Ya nos liberó la tapa. Si escucharon el clic, es el seguro de acá. Quiere decir que sí está funcionando. Bien, pues espero que les haya servido el video. Realmente con esto nos ahorramos 3,500 pesos por pequeños detalles que podemos solucionar. No se pierdan el siguiente o próximo video. Vamos a hacer la instalación con el debido drenaje y como el agua para que funcione perfectamente dentro de casa. ¿Vale? No se pierdan, suscríbanse y nos vemos en el próximo video.